Kuna kuti kose kumene mukutionera program ineyi ya Hymns of Hope tikulandireni mdzilo buno mu program ineyi kwa inu mzathu amene matisatira kuchokera mchigawo chakumwera, mchigawo chino chapakati komanso mchigawo chakumpoto uko. Ndinu nonse amene mutisatira kuchokera ku Zomba, Mangochi, muli bwanji? Ife timakondwera kwambiri inu kamenepo mu program ineyi yopereka chiyembekezo imene timabwera nayo Sunday, komanso ena program ineyi mumayisatira Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday komanso Friday. Ena timatenga nthawi ndithu kuyisatira program ineyi Saturday. Timakondwera kwambiri chifukwa choti mumapanga zimenezo. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndiye program ineyi timakhala paseni nyimbo za nkhani kuchokera kuno ku VNV Media TV kuma studio athu mu mzinda wa Lilongwe ku area 36. Ndeleronso takuza nyimbo za nkhani zimene tikhayitu kupasirani pano, nyimbo zopereka chiyembekezo. Tisaiwale inu mzathu amene mumatumiza mauthenga pansi pa program ineyi. Nditu ife timayamika chifukwa malemba kuti iya nyimbo zene mutipasa ife zikutilalisa. Ena timalemba pamenepo iyayi ife tikuonera kuchokera kwakuti. Ife tikaona kuno chimwe mukusaya kuti iyayi sititoka iyayi. Tili ndinu amene mukudalisika ndi nyimbo za nkhani, nyimbo zopereka chiyembekezo zimene timakupasirani mu program ineyi ya Hymns of Hope. Ndeleronso tabwera nazo mene tafotokozera kale, koma nthawi zina timakhala ndithu ndi kankhani kena kamene kamatisogolera ku nyimbo zimene timakhala tikupasana. Kukhala nako kulimbika komanso mtima odekha ofasa, kuzindikira kuti munyengo zonse zimene ife tikudusa, munkhawa zonse zimene tili nazo, lipo bwenzi lina limene ndi Mulungu wathu okhala kumwamba amene samatisiya iyayi, koma amakhala nafe munyengo zonsezo zimene ifeyo timakhala tikukumanizana nazo. Kati ndi mchikondwerero tizipempha Mulungu ndikukhala nako mtima ofasa kuti iyayi alipo ali nafe. Kanchisoni tizizindikira onena kuti iyayi Mulungu wathu okhala kumwamba ali nafe mchisoni chathu chonse chimene ifeyo tikumanizana nazo. Nditu kaya ndi nkhawa za mtundu wanji tizindikire kuti Mulungu wathu kumwamba ali nafe. Ndiye program ineyi timabwera ndi nyimbo komanso kuyankhula mwa mphindi zochepa kwambiri, koma nyimbo zimene timakhala nazo mu program ineyi ndi zimene ndithu zimamanga nthenje ku program ineyi ya Hymns of Hope imene timakupasirani pano. Monga mmene tafotokozera kale, ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndiye lero nyimbo imene tiyambire program ineyi ndikuimba kuja kwa mzathu a Heavenly Inspiration kuchokera ku Zomba, nyimbo imene akuti khala chete. Amamvatu zovuta zanuzo, amaona misonzi yanuyo, nanong'ona ndilitu ndi iwe mwana wanga, leka kulilako. Chete dima ofa tawe, kala chete dima ofa tawe. Adziwanso kufoka kwanuko, adziwanso mphamvu ya Satana, nadzayenda pamodzi ndi iwe ngakaletu mavuto awopye. Chete dima ofa tawe, kala chete dima ofa tawe.
nusire mavuto ako amamveta ndipo tasamala kala chete tima ofa tawe kala chete tima ofa tawe. Kuyimba kumene wa Heavenly Inspiration kuchokera komwe kuzomba mu mzinda wa Blantyre. Nyimbo yabwino kwambiri. Chigawo chakumwera kutipasira nyimbo ya mphamvu kwambiri akuti khala chete. Ukhale chete ndithu kaya kudusa muzophinja zotani iweyo khala chete. Kaya kudusa mchikondwerero chotani iweyo khala chete. Kaya kumana ndi zotani iweyo ukhale chete. Tilipo anthu ena amene timayankhula ndithu timayankhula mawu onyososola. Mawu osachita bwino chifoti tikudusa mukanyengo kena kake timafika nkumati koma ndiye kumwamba Mulungu kulibe. Akuona zimene tikumanizana nazo koma ndithu asankha kuti alole kuti ine ndikumanizane nazo. Ndefunso nkumati ngati sino ndiye mmafuna zikhale kwa ndani. Chofunikira ife nkukhala chete pozindika kuti Mulungu wathu ali nafe ndipo mu nthawi yake Mulunguyo adzatiyankha. Tipalimbikitsana motero kuti tisamaito dandaula kumuona ngati chauta kulibe. Ayi sinu nokha amene mukudusa mu nyengo zoterozo. Aliyense ndithu akumana ndi nyengo zowawa. Kaya pali chani pakati pathu ifeyo tikhale chete. Sitinganene chimodzi pano koma tikudziwa zifukwa zosiyanasiyana zimene zingatipange ifeyo kukhala chete pamaso pake nkumadikira nthawi yake chifukwa Mulunguyo amamvesera. Ali ndi khutu lomvesera limene limamva ndithu nkhawa zathu. Ali ndi khutu lomvesera limene ndithu limamva mapemphero athu. Ali ndi khutu lomvesera ndithu limene ali ndi disoso limene limaona zimene ifeyo tikumanizana nazo. Ndiye ife chofunikira ndikukhala chete nkudikira nthawi yake. Tikatero ndithu tizapambana. Koma tisayiwale kuti timanena kuti kukhala anthu odekha ndi ofasa kudikira mu nyengo yake. Ndiye nyimbo imeneyi ndithu yangotithandiziranso kuzindikira kufunika kukhala chete. Kufunikira kukhala chete nkudekha nkudikira nthawi yake. Tikaona apa iya mzathu ena mwangu tijoina kumene tisayiwale kuchita subscribe channel chimene cha VNV Media TV kuti tikhale lodanga nkuthekera kudalisika ni nyimbo zankhaningani zimene timakhala kupasirani mu program ine ya Hymns of Hope. Ndipo nyimbo imene ikhale kusatira pano ndikuimba kucha kwa mzathu Alex Mandala. Akuti Ambuye mumatikonda ife tikupereka zikomo. Muzonse zimene ife matichitira Ambuye ife tikuti zikomo. Kutokozanso ndi chinthu china chofunikira kwambiri. Mulungu akatichitira chabwino pamene wamvesera amatidalisa. Akatidalisa tikhena lodanga lothokoza. Tipa anthu ena amene timangofuna kulandira koma kuthokoza ndi ayi. Tipa anthu ena amene timangofuna Mulungu atipase koma kuti talandira zinthu zije timuthokoze timuyamike ayi. Timangoona ngati zimangoyenera zichitike basi. Kaya Mulungu watithandiza ndithu kuti tipeze ntchito ife ntchito chakuyipeza ena timaona ngati zimangoyenera kuchitika. Kaya Mulungu atipasa banja ena timangoona ngati zimangoyenera kuchitika basi kuti tipeze banja. Kaya Mulungu adalisa ndithu ndi mwayi wa ntchito kaya maphunziro otachita bwino tisamuone ngati zangochitika. Tizikhala nthawi yothokoza nkugwada pansi kuti Ambuye zikomo kwambiri kuti mwandipasa chakuti, zikomo kwambiri kuti mwandidalisa ndi chakuti. Tikatero zimachita bwino. Alex Mandala nyimbo inakuti zikomo. Ambuye mumandikona, Ambuye mumandikona, Ambuye mumandikona, zikomo Yesu. Ambuye mumandikona ineyo, Ambuye mumandikona, Ambuye mumandikona, zikomo Yesu. Umboni ndiri nawo
oti mumandikonda simuwerengera zolakwa zanga mukadakhala mumawerengera machimo wanga ndikundipatsa chilango pompo pano ine kulibe omamwa ndisunga moyo kuti nditumikire nuyo ndilalikile za kukonda kwanu ambuye mumandikonda ambuye mumandikonda ambuye mumandikonda zikomo Yesu ambuye mumandikonda ineyo ambuye mumandikonda ambuye mumandikonda zikomo Yesu alinawo oti muma wako ndipo simuwerengera machimo wao ena watana zanali anali kwa kuba ena watuloli akona ku chigololo mama wasunga moyo kuti alape ndipo alalikire za ufumu wanu ambuye mumandikonda ambuye mumandikonda ambuye mumandikonda zikomo Yesu ambuye mumandikonda ineyo ambuye mumandikonda ambuye mumandikonda zikomo Yesu oti muma wako ndipo simuwerengera machimo wao mene anatwalirawo kufika lero ali ndi moyo akulankula kuti Yesu mukule enawa nachita ngozi anzawo onse atera pompo koma iwo ukawa mawasungira moyo akuti ambuye mumandikonda ambuye mumandikonda ambuye mumandikonda zikomo Yesu ambuye mumandikonda ineyo ambuye mumandikonda ambuye mumandikonda zikomo Yesu ambuye mumandikonda ambuye mumandikonda ambuye mumandikonda zikomo Yesu ambuye mumandikonda ineyo ambuye mumandikonda. Kuyimba kumeneko kwa Alex Mandala, nyimbo ya mphamvu komanso nyimbo yopereka chithokozo kwa Namalenga Mulungu wathu akumwamba kuti ayi ambuye ife tipereka zikomo ndithu pa zabwino zonse zimene mumatichitira. Monga metafotokozera kale tizikhala nalo danga komanso kuthekera konse konthokoza Mulungu wathu akumwamba pa china chilichonse chimene akutichitira. Tikatero iyayi tizachita bwino kwambiri. Kasi Mulungu yekha kaya abale athu atichitira chabwino, tiyeni ndithu tikhale nawo mtima othokoza ndi oyamika kuti iyayi zikomo pa zimene mwatipasa. Kaya ena atidalitsa ndi china chake, tiyeni tisayiwaleni kuthokoza. Tikatero iyayi timakhala ndithu kuti tikondweresa Atate wathu okhala kumwamba chifukwa tili nawo mtima oyamika. Nyimbo inanso imene tifike mpologalamu imeneyi ndikuyimba kuja kwa Area 47
Senior Youth Choir. Nyimbo na kuti pofika kumapeto a ulendowu. Zovuta ndithu zakhaoti zatha chifukwa tili kumapeto ndithu a ulendowu. Tatero nini kuimba kumeneko kwa Area 47 Senior Youth Choir kuchokera mu mzinda wa Lilongwe ku Area 47 SDA Church. Pofika kumapeto a ulendo Bombo lena bafasi tulo Kawani zovuta za moyo zita Mawakomezeza Pofika kumapeto a ulendo Bombo lena bafasi tulo Kawani zovuta za moyo zita Mawakomezeza Mawawo kometeta Oyera wapasonkana Kawani zovuta za moyo zita Mawakomezeza Mawawo kometeta Oyera wapasonkana Kawani zovuta za moyo zita Mawakomezeza Akufa mwa ambuye za kwatulera zako mana Kawani zovuta za moyo zita Mawakomezeza Akufa mwa ambuye za kwatulera zako mana Kawani zovuta za moyo zita Mawakomezeza Mawawo kometeta Oyera wapasonkana Kawani zovuta za moyo zita Mawakomezeza Mawawo kometeta Oyera wapasonkana Kawani zovuta za moyo zita Mawakomezeza Mawawo kometeta Oyera wapasonkana Kawani zovuta za moyo zita Kuyimba kumeneko kwa Area 47 Senior Youth Choir kutifika kwa nthawi yoyamba mu program ine ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Kwa inu amene mwango tipeza kumene iya itathokoza popanga chisankho chonera program ine ya Hymns of Hope pano mpamene ndithu timatonthozana kupasana kutenthesana mu uzimu kupera mu nyimbo zimene timakhala tupasirani mu program ine ya Hymns of Hope. Osayiwalanso kuchita subscribe channel imene ya VNV Media TV kuti nyimbo za nkhani ife tizikhala tikuzionera komanso kudalisika nazo pamene tukhala moyo ovutawo. Moyo wazochitika zochuluka zosiyanasiyana. Moyo ndithu umene ukangozuka umangomva kuti chakuti sichili bwino koma ndithu tikufika kumapeto a ulendowo. Chofunika ifeyo ndikukhala ndokhulupirika. Ukhala ndokhulupirika ndikumaona nthawi. Tikatenga malemba amatiuza kuti owerenga iwe khala maso namaona zimene zikuchitika kunjaku. Inu ndi ine tikudziwa pano kuti ayi kumetiriku
ndikumapeto anthawi mapeto aulendowu. Koma ndithu ilipo siku lina limene zovuta zonse zizatha, nkhawa zonse zachepa ndithu mitima yathu. Nyimbo inanso imene isatire pano ndikuimba kucha kwa Heavenly Saints. Heavenly Saints nyimbo imene akuti zopereka, mene makuchula ndithu zoyamba kucha zoundukula. Zoundukula ndithu ndi zoyamba kucha, akuti tibwere nazo ndithu kwa Mulungu wathu akumwamba, timutokoze ndithu. Ena talima chimanga, ena talima ntedza, ena talima zinthu zosiyanasiyana, zoyamba kucha zoundukula zibwere ndithu pamaso pake, nkumuyamika kuti ayi zikomo chifukwa cha izi, Ambuye dzina lanu lilemekezeke. Heavenly Saints. Vani mau Ambuye Yesu kuti mudalitsidwe, pelekani zoyamba kucha, pelekani zotokoza, popeleka zotokoza, mudzalandira ndalitso. Pelekani zoyamba kucha, kuti mudalitsidwe, mupeleke zoyamba kuchazo, kuti mudalitsidwe. Bwere nalo limodzi kunyumba yosungiramo, Yehova wakumwamba zatsegula mazenera, popeleka zotokoza, mudzalandira ndalitso. Pelekani zoyamba kucha, kuti mudalitsidwe, mupeleke zoyamba kuchazo, kuti mudalitsidwe. Lemekeza Yehova mengi, ndi chuma chako chonse, ndi zinthu zako zonse, lemekeze Mulungu wako, popeleka zotokoza, mudzalandira ndalitso. Pelekani zoyamba kucha, kuti mudalitsidwe, mupeleke zoyamba kuchazo, kuti mudalitsidwe. Pelekani zoyamba kucha, kuti mudalitsidwe. Kuyimba kwa mphamvu kumeneko kuchokera kwa mzathu a Heavenly Saints. Nyimbo yabwino imeneyo akuti zopereka, nkofunika ndithu kukhala anthu opereka mwezi mene Mulungu watidalitsa. Mwezi mene Mulungu watipasa, tiyeni tikhala anthu opereka. Kaya nalima zakumunda, tiyeni ndithu zoundukulazo zoyamba kucha zifike pamaso pake ndi chiyamiko chonse, kuti aya Ambuye zikomo chifukwa cha izi zimene tili nazo. Zonsezi kufikani mkatikati ma program imene ya Hymns of Hope, imene imakufikani kuno ku VNV Media TV ku area 36 mu mzinda wa Lilongwe. Timakondwera kwambiri inu amzathu amene masatira program imene, ndipo ife timanena kuti sitingakhale pano opanda inu kukhala pamenepo kumasatira program
imene ya Hymns of Hope. Nyimbo inasosatira imene itifike pano ndikuimba kuja kwa Sister Florence Maseya kuti chikondi mbanja. Ni nyimbo inanso imene timakonda kuimba nthawi imene kuli maphunziro za mbanja, nthawi imene anthu awiri akuluzanisidwa mu ukwati oyera. Anthu amayimba nyimbo imeneyi chifukwa amadziwa kuti chimene chimamanga ukwati oyera chikondi. Chikondi ngati palibe pakati pathu zinthu sizimayenda bwino, sipa ukwati okha, olo kuntchito, olo ku business, olo kumalo athu osiyanasiyana amene ife timapezeka. Ngati chikondi kulibe, zonse zili chabe, koma chikondi ndithu chimamanga zonse, chikondi chimakwirira zonse. Ndiye kufunikira ndithu kukhala nacho chikondi. Tateni toneni nyimbo yoyimbidwa ndi Sister Florence Maseya akuti chikondi mbanja. Kuyimba kumeneko kwa Sister Florence Maseya kutifikanso program ine ya Hymns of Hope akuti chikondi mbanja. Timanena kuti mawu amene tikuyenda nawo musiku alero pamene tikumvera nyimbo zimenezi zopereka chiyembekezo, tikhena kukudekha komanso kufasa namazindikira kuti Mulungu wathu ngachikondi. Mulungu wathu nthawi zonse amakhala nafe ndipo amamvesera ndipo amaona. Si Mulungu kuti khutu lake ndilogontha kuti sangamve zimene ife tikumanizana nazo. Si Mulungu kuti sakuona zimene ife tikumanizana nazo. Koma chofunikira ifeyo ndikukhala chete. Tisathe mawu. Tisankhule ndithu mokutha mawu. Akuti kuyankhula kwa kandithe ndithe. Anapalamula nako. Tisamayankhule mwa kandithe ndithe koma tizikhala nako ndithu kulimbika konse kuti Mulungu wathu ngadongosolo mu nthawi yake azatipasa izo zimene zifunikire. Zipo nthawi zina zimene Mulungu munasangatipase zinthu zimene ife tikufuna. Chifukwa Mulungu amadziwa kuti mu nthawi ino mwina anyirenda safunika chakuti. Kapena mu nthawi ino yakathumba safunika chakuti. Kapena savala safunika chakuti.
imafika nthawi ndithu kuti ayi adekekaye adikirire zonsezi ndithu zimakhala nthawi ndi nyengo nkumati ayi mu nthawi ang'ombawa ndisapase chakuti. Imakhala nthawi ndithu ndiye mazafika nthawi imene amati ayi athingi nthawi inoyo ndi apase akula azindikira komanso kufunikira kwake akugwiritsa ntchito moyenerereka. Tikaona nthawi apa iyayi tafika malichireche kwa program ineyi ya Hymns of Hope imene imakufika ndi pano Sunday, ndipo program ineyi imabwerezedwa masiku angapo amene ifeyo ngati tichite subscribe channel cha V&V Media TV tizikhala ndithu tusatira program ineyi kwa nthawi ndi nthawi komanso kumvetsera nyimbo zopeka chiyembekezo za nkhani zimene timupasirani. Nyimbo yamatizira imene ilifike pano ndikuyimba kucha kwa Home After Grave kuchokera komwe kuchilimba akuti ndikadakhala ndani chipanda mulunguyo chipanda mwazi wake kutifera pa mtanda kodi inu ndine tidakakhala ndani. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda komanso ndithokoze inu nonse amene masatira program ineyi mdzulo buno komanso mkati mwa wikimu mene tikhati kusatira program ineyi tikachita subscribe tuthokoza kwambiri chifukwa chopanga chisankho chotipanga follow komanso kusatira program ineyi ya Hymns of Hope. Tithokozenso kwambiri Brian Katumba cameraman amene amajambula program ineyi kuonesetsa zonse zikuveka bwino. Pitirizani kuonera maprogram osiyanasiyana pano pa V&V Media TV. Mwakoma nonse, bye for now. Kujipanda ambuye kutumiza mwanayo ndikara kalandani ne pakutini na chimwa kalelo muhideni mo ndikara kalandani ne pazi poli. Kujipanda ambuye kutumiza mwanayo ndikara kalandani ne pakutini na chimwa kalelo muhideni mo ndikara kalandani ne pazi poli. Analola kusiya ulemelelo mwambamo uzandifela muntu wochimangatine kujipanda kutelo ndikara kalandani ne pazi poli. Analola kusiya ulemelelo mwambamo uzandifela muntu wochimangatine kujipanda kutelo ndikara kalandani ne pazi poli. Mwazi wa Yesu yo wazuka ntima wanga ndilibe nsomulanu bongole yanga yata kujipanda mwazi wo ndikara kalandani ne pazi poli. Mwazi wa Yesu yo wazuka ntima wanga ndilibe nsomulanu bongole yanga yata kujipanda mwazi wo ndikara kalandani ne pazi poli. Analola kusiya ulemelelo mwambamo uzandifela muntu wochimangatine kujipanda kutelo ndikara kalandani ne pazi poli. Analola kusiya ulemelelo mwambamo uzandifela muntu wochimangatine kujipanda kutelo ndikara kalandani ne pazi poli. Kujipanda kutelo ukara kalandani we pazi poli.
kujipanda kutelo tikadakalayani tikadakalayani fepati koli